Стрижка еза ма яц суна. Цхьана парикмахерский ма яра кхузахь. Дика хила аша. Далла веза. Ма беш ву? О! Очередь йоккха ма яц. ХӀара ву, хӀара ваьлча, и ву, и ваьлча, и ву, и ваьлча. И бу, тӀаккха хӀара ву. Ца вуьйш хьуна. Так, полюби меня, разбегал, гера хьуна еза. ХӀара ву, хӀара мула те, хӀара ву. Хеза со ваша. ДӀаваьлча очередь йоккха ю. Ага. ДӀа со хӀара ву. Вай итальянка йира хьуна. Итальянка модер дӀаяьлла хӀун хан ю? Всё, кхетта, полубокс йира вай хьуна. ДӀаваьлла ца вуьйш. ХӀинца муха хета, брат? Хеза, хӀун ю йинарг? Полубокс аьллера. Полубокс аьллера? Аьллера. Ва, полный бокс боху, дӀа ма яьннера ас. ХӀума дац, кхузахь гена йоцу пересадка вало суна, хьайн меш хьаэца дӀавал цига. Хьан дийца ахча миш деан боху суна? Со ваша парикмахерский ю. Яц. Ну, хьан дӀа ма йошу 6 секунд. ДӀаваьлла ца вуьйш хьуна. Хьан дийца миш деан ахча? Хьан дийца боху? Стрижка ю, брат. Ю, брат, хӀинца хьуна цӀийса ца дина, хьуна йону вай. ДӀаваьлла, вукху хьажо. ТӀаккха скорый мукъа кхайкха, брат. ХӀинца хьан кхойкху? Дика дуьйна каток бен ца хила. Полный еш хила, уже боккха пал барун. Сама, сама, ле! Барбершоп «Бородач». ХӀара хӀун ю те? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, марша вогӀийла барбершоп «Бородач» чу. Стрижка ю кху чохь. В барбершоп «Бородач» каждый найдёт свой стиль. Мы предлагаем полный спектр услуг от классических мужских стрижек до модного моделирования бороды, тонирования волос, удаления волос воском, а также премиальный уход за кожей головы и лица. Загляните в барбершоп «Бородач», ведь это то, что вы искали. ЛадогӀал, кегина. ХӀо вас бог дийр ду вай. Шу лета, аш та таро йоццаг дийр ду. Са давай ишац ара сар вай таро шу цаьрга. Миллиш кхунтан дӀа ур ду шу, миллиш кхунтан хьа догӀур ду шу. А, дийца, ваша, гӀаш да ма деза вай. Ма йо, ладогӀа хида. Хьовсал, таро къуьйсуш и хӀуманаш ма леладелаш, а цунниг хьо шар вахир ву шу. А цхьул тиш приоритет аьлла белу. ЛадогӀа, ваша. Шу цхьа палба дехе, ну, са шу леза, са шу подозрение ю. ХӀинца машина дӀаваце, ресторан дӀаваце, я собар де тхо даккал. Кхиза хӀама ду шу, кегина. А тезет хуьлу, цомгуш нах хуьлу, цундела музыкаш ма летий. Хаза хуьлу шу, тӀе ароно вуччу хӀури памми. Булеки шеккеле тала хӀарами. Хаза дац. Так, ваха, хьуна тӀе бучу чӀогӀа боккха болх бу, хьош хила дон. Оператор мича ву? Ха, аса руководитель, снимать пьесу шим. Так, кӀай Мерседес хьаьнга ю? Так, сацийт. Хьайн зудбеш эцец Мерседес чу хал, и диван хьаьнга ю? Так, хьажал, хьоха, хьайн зудбеш сайн хьо диван чу ха. Ва собар де, йиша, йиша, зудбеш ду, хьоха, хьан тӀе ма юкъа лел хьо. ТӀаьхьара цхьа хӀума ду шуна. И нускал обязательно оцу камери чу хьа делаш. Ваша, камери чу хӀунда хууш ю? Леррина со хьан ма валийна, 40 тысяч дела, Роллс-Ройс тӀехь. ХӀан, собар де, оцу камери чу Ӏаламат хаза Ӏатар хьожу, Арома топлайн ош. А, Роллс-Ройс чу а уьстагӀ хьожу. Ой, аса оьцур ю-кх Арома топлайн, мича юкъа шу? Хьавал! Хьажал, хьо муьлхачу туькан чу вача иштта полка гур ю хьуна, Арома топлайн орцел. Цу чу Ӏатарш ду, машина чу хаза хьожу айча, иштта фел чу. Кхетар ю? Кхетар ваша. Валуй нускал хьадало. Топовые ароматы от компании «Орса» для твоего авто и не только. Мы предоставляем продукцию «Арома Топлайн», широкий выбор парфюма и парфюмерной химии, 20 уникальных линеек, где каждая представлена 10 вариантами ароматов. Хаза Ӏатар, хаза суннат. Спрашивайте во всех магазинах ЧР. ХӀун лацигахь? Бу аварина. Ва мила вара таро меттахь хууш? Ва, а? Пуй, алкаш! Ахча хьа ца луш дуьхьал ваьлла, босс. Дуьхьал ваьлла, вай вахта сетар дукха цуьнга, хьалацалаш. Хьула меттиге. Соь дика ладогӀалахь. Декхар боху хала хӀума ду. И массеран а лазар ма бу, дикари? Дикари, босс. Аса хӀун дийр ду, хьан? Хьан когаш болчу раствор еттар. И якъ эр хи чу кхуссур ву. Хетар ю? Бу. КӀентий, кхуза лийча бегаш ма дац, табличка гуш яц? Аса ци ай бу. Вала бетон аяси. Так, хьала, хи чу кхоссал хӀинца. Босс, хӀинца якъ ца ялай. Жим собар дийр ду вай. Цхьана сиха ма цо. Юха ше, тану дош диц ца де. Последний раз купаюсь, последний раз купаюсь. Хьажал якъали. Ца яла, босс. Жим гӀум то есу де, улу гӀум ял. Шашлык дикарер кхуза, эри, ас природу хи ду, эц талыш гӀитти, но метти мангал вати, шашлык тӀе кхоьш. ХӀу яли? ЧӀо дикарер, босс. А хӀуна? Хьажал якъали. Ца яла, босс. Кхи цемент есу, улу кхи цемент ял. ХӀу вац строитель, хӀу ха дези, хӀун ца якъало? ТӀе файри тӀе кего есу. Со дӀаван меги? ДӀавала де васих. ТӀе ятар шорт, шорт йотла. Кхо-диъ сахьт хан май вай кхуза лаьтта тӀе якъ ца ло? ХӀу бу? Якъ лур яра аш нормальный, качественный бетон эцахьари. Мича эцо? Вай бетон Ахметов 95 буьйцуш ца хезна шуна? Бетон Ахметов 95 — это ваш выбор. Мы на рынке уже давно, знаем толк в бетоне и предлагаем только качественный продукт по честным ценам. Доверьте фундамент своего проекта «Бетон Ахметов 95». Сиха мекъала дика бетон ю. Ас шуьга бан ма бер. Мила ву цу чу кхоьссинарг? Строитель, вон, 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 вон.